Enw i yw Sion Tomos Owen a dwi'n gweithio fel llawrydd creadigol. Nes i gwrdd â criw caban yn y haf i ddechrau a wedyn nath nhw sôn am y digwyddiad a gofyn i fod yn rhan fel artist. Felly fi'n neud lot o gelf gwledol, lot o peintio a gwawd luniau. Felly nes i paratoi darlun eitha mawr 8 troedfed a tra bod yr digwyddiad ar y llwyfan, o'n i'n peintio pob un o'r siaradwyr ac unrhyw un oedd eisiau bod yn ar y darlun ac erbyn y diwedd yna peintiad mawr lliwgar fel rhyw fath o gasgliad o pob un oedd wedi bod rhan o'r digwyddiad. Y peth gorau am y rhwydwaith creadigol yw y rhwydwaith, yw y ffaith bod chi'n cysylltu â gwahanol bobl. Fi'n bersonol, fi'n yn dda am creu y gwaith, ond falle ddim yn dda am gael y gwaith mas. Fi'n ceisio rhoi pethau ar Instagram, ond falle bod yna gymysg o bethau, achos fi'n gwneud lot o bethau gwahanol, falle bod rai pobl ddim yn gwybod bod fi'n gwneud rhywbeth arall. Felly mae'r ffaith bod fi'n gallu siarad â rhywun a dweud, o fi'n gwneud hwn, ond fi hefyd yn gwneud hwn a hwn a hwn. Mae lot o'n ni'n dda iawn fel unigolion dros y cymoedd, ond os ni'n gallu gael rhywun neu sy'n gallu helpu ni mewn rhywbeth arall, falle bod nhw'n gallu cysylltu ni gyda rhywun bydd yn dda gyda'r ariannu, neu bydd rhywun arall yn dda gyda'r marchnata. A fi'n meddwl, na beth sydd angen yw ni'n eitha swil mewn rai mannau, ac mewn eraill ni'n gallu bod yn eitha ffraith yn y ffordd ni'n siarad a ddim eisiau rannu pethau, ond os oes rwydwaith, ni'n gallu cysylltu gyda'r pobl bydd yn gallu rhoi y help na. Dwi'n dwlu bod yn berson greadigol yng Nghymru, achos fi'n gwneud lot o wahanol swyddi, fi'n gwneud dros rhoi diflas, lot o rai o'n i ddim eisiau gwneud, a fi wedi gweithio'n galed i gyrru'r lle ydw i nawr, i allu dewis pa fath o bethau fi eisiau gwneud, a fi dim ond yn dewis pethau creadigol, fi'n trio aros i ffwrdd o gwaith papur, felly fi'n diolch ar y ffaith fi'n gallu wneud pethau creadigol, 2, mae tua 80% o beth fi'n gwneud trwy'r iaith Gymraeg, sydd yn wych i fi, mae'n lot haws i fi, a hefyd fi'n gallu gweithio adre, fi'n gallu casglu'r plant o'r ysgol, mynd nôl, dechrau gweithio adre, yn gwneud rhywbeth fi'n caru, swydd gorau yn y byd.